Nyob ntawd no ib pliag os. Koj nyob tsev Thoj? No tuaj nyob tsev kawm no, nyob kuv tham ib lo lus tso. Tuaj tsuas na. Ub, ces npawg Suav nyob li ntsoov loj li ne. Npawg Suav, koj muaj dab tsi koj hu kuv cev no ne? Nyuaj siab dhau npawg Thoj. Ua cas li nyuaj siab mas? Rau hluas nkauj tso nyuaj siab dhau. Npawg, rau hluas nkauj tso ne, hluas nkauj muaj coob muaj ntau kuv mam sim koj mus nrhiav os. Yog koj paub coj wb mus. Hluas nkauj mas xab maim niam no mas hluas nkauj coob li coob, rau tus nab tsab lawm tsis tshuav lwm tus zoo tshaj na npawg na. Yog koj paub coj wb mus. Li ntawd hluas nkauj ces muaj coob muaj ntau kuv mam li sim koj mus nrhiav lwm tus. Rau hluas nkauj tso muaj nyuaj siab dhau. Xav nyuaj siab na npawg na. Kuv mam li sim koj mus nrhiav lwm tus zoo tshaj koj tus no thiab. Koj paub coj wb mus tham yom. Li ntawd tiag. Li ntawd wb mus npawg. Ub, poj niam ntawd nyob tsev tsis pab yus ua hauj lwm li, tej xua no twb tsis pab yus, yog coj mus muag twb tau nyiaj siv pob. Cas yog mus tub nkeeg no tos yus ib leeg xwb lauj. Ub, ib leeg ua no sab thiab. Ib leeg yawm tab tis mas puv, cas poj niam los kawg cem xwb ntag ho. Ub, ob niag ntawd tuaj dab tsi ne? Tsis yog tuaj nyiag qaib nyiag npua los sav? Tab sis koj mus xauj saib nws puas nyob tsev na. Ub, ob niag neeg ntawd zoo li plaub hau daj nrhuv thiab nab ris du lug neeg tub sab xwb pob. Ob niag ntawd xav tau tub sab cas ne, tus ob niag plaub hau ntev ntsuv ntawd ne. Tsis nyob tsev os, nws muaj hauj lwm nws mus ua hauj lwm xwb ntag. Ua cas, ntawd yog cas ntawd es kuv mam li sim koj mus nrhiav lwm tus yom, tus yom. Npawg, tsis tau hluas nkauj. Tham ces ub thaum twg muaj ib hau yom. niam hluas. Nej taug kev tsis nyob kev, nej tuaj nej xauj xauj dab tsi nej tseem nyiag kuv thaum dej hauv thiab kuv tseem ua hauj lwm na, sab li sab kuv twb yuav haus dej lawm na. Ob tug hluas, nej nyiag kuv tau dej haus tsis hais kuv li. Laus, ib tug tham hluas nkauj, ib pom nyob no ib nqe dej ib haus xwb, ib muab lawv haus xwb. Taug kev tsis ncaj kev me ntsis pob, nyiag luag tej dej haus luag ua num sab li sab na luag tseem yuav haus na. Muab haus xwb ne. Laus, thiab ib tug tham me nyuam muam, tsis pom me nyuam muam nyob, tsis pom nyob, ib nqe dej ib thiab muab tau haus xwb. Zoo li nej peb tej muam cas nyiam na. Plaub hau ntxhuv zus twb tsis ntsis plaub hau li na. Hnav ris lus li lus ko xwb na yuav cas nyiam na. Plaub hau ntxhuv zus los koj peb tej muam yuav cas nyiam nej na. Tij laug, wb muab tus thaum dej no haus xwb, tias koj ua ceev luaj na. Xav tuaj nyiag ub nyiag no ces hais tias tuaj tham yus tej muam. Zoo li nej na, khiav mus kom deb deb, txhob los tsuj peb thaj av no lawm. Tsis tau hluas nkauj tham ces ib mus. Ob yawg hluas, nej cas nqa kuv tau dej mus thiab los? Tsis nco tij laug. Thov txim na. Mus tau dej los los, paub tias sab li sab ho yuav haus na, tsij mus. Lwm zaus tuaj tsis ua no ob yawg hluas lawm. Tseem rov ua li no thiab mas pom mas tsis tseg li ntag ho. Nej mus dab tsi los ob tug npawg? Ua, muaj dab tsi los saum no nrog kuv nyiaj plas mus a. Los saum no. Muaj dab tsi los ob tug phooj ywg? Tuaj tham nkauj niag zos tab sis muaj ib niag hluas nyob nram dhau. Ua, niag twg mas, neb puas yog hais tus kws nyob ntawm lub tsev nyob ib sab ntug kev no? Niag nrad heev dhau. Ib muab nws tau dej haus xwb nws heev tshaj ib tiag. Tsis pom nws tus muam ces ib pom twb thaum dej ntawd ib muab lwm haus nyob no ces nws tseem muab ib nthe thiab nws tseem nyob ntaus wb thiab ces npawg. Ntshai dhau. Kuv hais rau neb na, neb nyob nws lub zos tuaj neb tsis paub tias tus ntawd na, nws peb mas ib loj ke ib loj ke ntawd xwb mas nws mas nim tias peb yuav muab riag tua nws no, nws mas ua heev tsis heev rau peb xwb me mas, nej tsis paub nej lam mus dhau ntawd xwb, peb cov nyob hauv zos no mas nws mas peb twb tsis ib kov li os. Tiam sis nws nyaum tiam sis nws tus muam zoo nkauj kawg npawg os. Yog kuv yeej pom nws tus muam zoo nkauj kawg thiab, qhov kws nws hais rau neb ob tug phooj ywg na, nws ntawd mas nyiam nyiam haus npias li os. Neb mus zog twg na, neb ib yam ib qho npias ib yam ib qho npias rau nws mas nws tsis zoo mas nws muab nws tus muam dlawb rau neb xwb. Npawg, tiam sis wb tsis paub tias nws tus nus nyaum npaum li ntawd, tiam sis kuv pom nws tus muam zoo nkauj ces kuv sim kuv tus phooj ywg no tuaj tham ces nws tus muam tsis nyob tsev es nws tus nus ib tseem muab nws thaum dej haus thiab ces nws ua heev li heev, cuag xav muab ib tua thiab tiag npawg. Ua, neb ces hais no rau neb na, zaum no mus tham hluas nkauj mas yuav tsum tau ua li no. Xav nyiag nyiag lawv tej yam ub yam no mas lawv thiaj tsis cem, mus txog pom hluas nkauj ces nrog hluas nkauj tham xwb. Neb mus xauj lawv ib ob qhov ub qhov no ces lawv tseem tsis muab neb hais li cas ua li ua li no, neb yuav hais tau cov no. Tsis paub thiab, muab ib qho tau dej xwb tsis paub thiab muab tau xwb. Nyob rau hauv peb lub zog no mas qhov kws hais tias neb muab niam thov dej haus no mas qhov no mas yog tub sab tub nyiag lawm na. Cov nej teb chaws txawv luaj. Vim tias thauv dej no na, nyiaj txiag, tsis muaj nyiaj txiag koj tsis los ib thauv dej haus thiab li ntawd os. Phooj ywg, ces ua tsaug koj na, qhov kws koj qhia wb na. Tsis tau tuaj txog hauv nej zos no tsis tau paub hais tias mej cov kev cai zoo yam yom. Tom peb yog tias peb muab ces lawv kuj hais tias yog nqhis ces haus xwb. Yog ntawm mej zos no tias yog muab yus, lawv nyob ntawd yus muab yus haus yus tsis hais lawv tias yus tub sab no ces kuj txawv deb thiab yom. Tsis ua cas mas, ua zaj ib xwb mas zaj ob ces yeej paub lawm mas. Thiab ua tsaug qhov tias nws tus nus nyuam tiag tiag, tis mos saib peb mus zov kev peb muab xyuas xwb npawg. Nws ntawd xab ntau, nws ntawd ntaus tsis tau. Kuv hais rau neb, nws ntawd paub ib qho dab, nws ntawd paub, nws paub tias nws tau, nws thiaj tsis ntshai, nws thiaj hais li rau neb os. Li ntawd ces kuj txaus ntshai thiab lauj yom. Neb puas tau paub qhov uas lawv tso rau saum Facebook no yog tias YouTube no, lawv cov ntawd tso tso dab nyuj npau fab tus ntawd kawm txhij kawm txhua lawm thiab. Li ntawd nws txaus ntshai npaum li ntawd, yus ntsib ntshe kuj tsis tau luag thiab. Tau luag mas tau luag, nws kuj yog Hmoob ib yam tab loj tab sis mas tias nws txawj ib tug dab mas nws yeej paub tias neb hais li cas, tam sim no peb hais no na, tej zaum nyob ntawm tswv nws twb txheev khawv koob ua li no ua li no ua li no lawm thiab neb tsis paub. Ntawd kuj txaus ntshai thiab yom. Txog kuv neb Npawg, qhov kuv zoo kawg ib tsis haus na, ib haus tas tsis no ib raws plab os. Zoo tshaj qhov ib tsis haus, ib haus no tsis no ib tsis paub cas li os. Tab sis kuv peb ua phooj ywg na, peb sib ntsib kuv lam hais rau neb xwb na, neb txhob tham rau lwm tus paub. Nws paub nws tias kuv qhia neb no mas nws yuav muab kuv xyuas thiab os. Yog koj hais ntawd, yog koj hais tias peb hais no yus twb paub lawm ces peb txhob hais ntau ntau, hais ntau tsam peb mas nws yuav khawv koob. Yog no, vim tias nws txawj ua hnub no, ua hnub no, ua hnub no ces xyov nws ua tus dab li cas, yog ua li no ces nws ya tuaj na. Ntshai ne yom. Txhob tham ntau thiab ces nws yeej paub tham, tham no xwb. Tiam sis ib npau taws qhov tias nws tej tej nws yuav muaj ib ntaus nws tseem kev tias ib tub sab chim tshaj plaws li ntawd. Cia lwm hmo peb mus yuav nws tus muam rau nej ces tshaib nej ob tug leej twg yuav nws tus muam xwb mas. Kuv sim kuv tus npawg no tuaj tham thiab nyiam ces yuav li ntag ho. Yog ua cas koj yuav mas niam no? Xav xav yuav yuav xwb tsis yuav tsis cas. Npawg, tsis yog, los los yuav xwb. Nws tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm, ces nws nyuaj siab ces kuv tias nws nyuaj siab ces kuv sim nws wb mus tham hluas nkauj ces mus txog cas nws tus nus, tes nws nyob twg nws tus muam tsis nyob nws tus nus nyob yuav muab wb nthe xwb. Nws ces xuas dhau lauj. Tsis paub, paub tsis muag, tsis paub yog mus tau xwb. Ua no mas cia lwm hnub kuv nrog neb mus yog nws ua tawv, kuv mam li qhia lub tswv yim neb ua kom nws qaug kiag xwb mas. Tau thiab os, muaj lub tswv yim qhia los tib zaug, nws tuaj txog tom peb zog peb muab nws xyuas xwb npawg. Yeej muaj nyiaj txiag ces tej ntawd ces yeej yooj yim xwb. Yog tias tuaj txog ntawm nej lub zos no na, noog nej hais xwb os, thiab noog me nyuam kuv peb lub zos no, kua pem tej no na, yog tias muaj nyiaj txiag na, nej muaj nyiaj txiag ces yooj yim xwb ob tug phooj ywg. Nyiaj txiag ces lwm zaus tuaj mam qhia koj, koj mam coj wb mus. Ib ntus no tsis khoom na, yog khoom tuaj wb mam hais koj, koj coj wb mus. Ib sim nqa nyiaj tuaj lawm, nyiaj muaj muaj ntau mas tseem rov qab nqa nyiaj thiab tiag. Ua li mas nrog nej cov phooj ywg muaj nyiaj no ntau koj ua phooj ywg thiab, thiaj li ua dab tsi los nej thiaj li pab tau thiab. Phooj ywg no mus na, peb liab me xwb na. Puas yog li ntawd mas? Peb liab xwb. No tsis koj tau tes wb mam yuav koj noj xwb tiag. Ua li kiag cia lwm zaus peb mus ntxhua saib nws tus muam puas kam yuav neb tso. Yog tias kam yuav nej mas noj dab tsi mas neb yuav tib si li na. Tso siab ntawd, tib nyiaj txiag ko yooj yim xwb na. Has txug npuaj nab ris na, txhu hlo tawm xwb na. Yog mas. Npawg, ib tuaj ib tsis nqa nyiaj tuaj ib xav thov koj tus ua npawg, ob txhiab nyiaj yuav sa mus tsev na. Ua koj tus phooj ywg na, koj twb muaj nyiaj koj tshaib kuv txog khau thiab mas, kuv twb tsis muaj nyiaj npaum koj na, kuv rau txog khau npluag tag li no es koj thov kuv nyiaj mus tsev, tsis muaj nyiaj li. Npluag tag li, koj pom tsis tau. Ua no mas, kuv qhia ib lub lab neb mus, ib yam neb ib lub lab yom, peb Hmoob no muaj ib lub lab ces neb mus yuav ib qhov rau hauv ces tsis muaj nyiaj ces hais lawv tias ib txais ib qhov sa rau hauv ko rau hauv seb wb mus tsev ib hnub wb tuaj mam them no xwb yeej tau mas, peb Hmoob yeej siab zoo zoo li. Npawg, tiam sis txaj txaj muag. Tsis txaj muag li, Hmoob hab Hmoob xwb tsis txaj muag li, mus tim hauv ua li ntawd xwb. Ntawd ces mam ua li koj tus npawg hais saib mus, seb puas hais tau. Hais tsis tau los kuv mam li mus ua tus lav kiag. Li ntawd na. Ua li kiag. Npawg, li ntawd ces wb mus seb, wb mus hais seb puas tau na. Ua li mas tsis tau no mam los hais kuv. Peb Hmoob nyob ntawm no yeej siab zoo zoo li os. Ob niag no lam tias muaj nyiaj xwb, xyov roj tsheb nws puas yuav muaj rau tsheb tuaj li os.